Никягь ийидайла дишегьлидиз вичин гьакъи гун, са къимет авай са шей гун, яни мегьер гун фарз я. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله, Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланидин, رحمه الله, Булугъ аль-Марам ктабдай чун агакьнава мегьердив. Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда лагьанва: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Важиблу яз михьи рикӀелди гьакъи пай це абуруз. Яни никягь ийидайла. Папар сурадин кьуд лагьай аят я. Ва 24 лагьай аятда лугьузва хьи, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Абур гьалал хьана, абурухъ галаз яшамиш хьана, лезет къачурдай, абурун гьакъи пай це фарз яз михьи рикӀяй. Ва алимри лугьузва, фарз я, Къуръандин аятрал ва гьадисрал ижма я, вири алимри са гаф яз лагьанвайди тарихди. Касдин, итимдин хиве авайди никягьдилай вилик дишегьлиди вичин гьахъ гун, къимет авай са шей гун. Пара, тӀимил, тӀимил хьайитӀа, лапни хъсан я, берекетлу я. ТӀимил-тӀимил вахкайтӀани ва яки буржуник хьайитӀани жеда, амма касдин хиве авайди фарз я. Гьатта дишегьлиди лагьайтӀа никягь хьайидалай кьулухъди, зи патав агатмир мегьер гудалди. Гьадаз гьа гьахъ авайди я. Стхаяр, мегьер са шей я, жегьизар маса шей я гьа. Магьар итимдин хиве авай фарз тир дишегьлидин вичин гьахъ я. Гьада вуч рахайтӀа гьам я. Гьикьван тӀимил хьайитӀа, гьакьван хъсан я, берекетлу я, إن شاء الله, гьадисар къведа. Амма жегьизар, яни мехъерардайла, эвленмишдайла кӀвализ герек гьар са шей къачун, амма асул итимдин хиве авайди. Эгер адетра кьве патани куьмекна къачуз хьайитӀа, лапни хъсан. Амма рушан хиве, рушан бубадин хиве тваз ихтияр авай туш. Мажбур авай туш, гьатта магьр пара лагьайтӀани, гьатта дишегьлиди магьр лагьана къачунватӀани, гададиз дишегьлидин ва яки бубадин хиве тваз ихтияр авай туш, мажбуриз ихтияр авач. Амма чи адетра гадади са тӀимил куьмек ийизва, амма пара пай бубади ийизва. Яни бубади хиве ава фарз я лагьанва, ам вичин патай ийизвай хъсанвал я гьа. Яни герек кьадар затӀар къачун я, гьана агъуз артух харчар, буржар герек авай туш гьа, исраф ийимир. Алимри и жегьизар гададин хиве ава лагьайла, яни ада кӀвал, югъ, вири гьадан хиве ава эхир. Юлдаш хуьн, адаз тӀуьн гун, адаз кӀвал яратмишун, ибур вири гададин хиве авайди. Гьатта чна лагьайтӀани, бес Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, вичин рушар гудайла, жегьизар са тӀимил кутунвай тир. Ам пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичивай жедай авунвай хъсанвал я. Лагьай чӀал туш рушан бубадин хиве авайди. Эгер хабар кьуртӀа, мегьрдин мекьсед вуч я ислам динда? Амма дишегьлидиз авунвай гьуьрмет я. Хвеши хьуй лагьана, гьадаз гьахъ ава, ва гьакӀани гьам гьалал хьун патал ва гьадаз са куьмек гузвай, ва гьакӀани адаз пул ва яки къимет авай са шей мегьр я лагьана гайила, гьам са лишан я хьи, ваз гьам пара кӀанзава. Ви ният халис я, яни ваз гьам къачуз кӀанзава. Вуна адаз къимет гузва, гьуьрмет ийизва лагьай чӀал я. Базарда алай товар хьиз пул гана къачузвай шей хьиз ваъ гьа. Ва и магьр дишегьлидин гьахъ я гьа, гьатта бубадизни ам нез ихтияр авай туш. Рушан ихтиярдалди са тӀимил тӀуьртӀа жеда. Ва гьакӀани ихтияр авай дишегьлидиз мегьридилай гъил къачуна за афу ийизва, ва яки са пай за ваз гьалалвал гузва, ва яки дишегьлиди мегьр вичин гъилиз къачурдалай кьулухъди, вичин михьи рикӀелай хушунлай итимдиз ганаз хьуй, гьалалвал гайитӀа, Аллагь Таала лагьанва хьи: فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Эгер дишегьлийриз чпин магьрдикай вичин хушунлай гайитӀа квез, куьне ам нуш яз, хуш яз неъ. Амма тагайтӀа, ваз адан ихтиярсуз къачуз ихтияр авай туш гьа, гьарам я. Гьатта бубадиз лугьуз ихтияр авай туш, яни магьр тагайтӀани жеда зи рушаз. Ва ам рушан гьахъ я. Сад лагьай гьадис яз, 1032 лагьай гьадис, Анас ибн Малика лугьузва хьи, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, Сафия лукӀвиляй азад авуна ва лукӀвиляй азад авун гьам гьадаз магьр хьанай. Ва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьам къачуна эвленмиш хьанай. Бухари, Муслиман гьадис я. И гьадисди къалурзава хьи, яни магьр фарз я, амма эгер лукӀ яз ам азадвилиз акъудайтӀа, гьадан азадвал, гьадакай магьр жезва. Амма чи девирда лукӀар авач. Кьвед лагьай гьадисди Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, эвленмиш жедайла папариз гьикьван микьдарда мегьр ганвай. Аишади лугьузва хьи, Аллагь адалай рази хьурай, 500 диргьем гудай тир. Ва риваятра атанва хьи, адан рушарин мегьер 400 диргьем хьанвай. Пуд лагьай гьадисдиз килиг, Абдуллагь ибн Аббаса лугьузва, Аллагь рази хьуй гьадалайни, адан бубадилай. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام имидин хва тир Алиди رضي الله عنه ФатӀима къачудайла, Пайгъамбардин руш رضي الله عنها, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьанай адаз: أعطها شيئا. Адаз са шей це, яни адан мегьер це, гьахъ це лагьай чӀал я. Алиди лагьана хьи, ما عندي شيء, за са шейни авач гудай. Пайгъамбарди лагьана عليه الصلاة والسلام: فأين درعك الحطمية؟ А ви ХӀутӀамиядай атанвай а кьеркь гьинава лагьана. Гьам маса гана, гьам магьр яз гудайвал. Кьеркь лагьайла и ракьун кольцорикай хуранвай жигет хьтинди я, дяведа алукӀзавайди я, ягьайла зарар тежедайвал. Ва гьам базардал 480 диргьемдик ганвай, ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьадак итирар къачуна ва гьакӀани магьр яз ганай ФатӀимадиз رضي الله عنها. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда вуч лагьанвай: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Куьне никягьдал куь папариз важиблу яз михьи рикӀяй абурун гьакъи пай це. Ва имам Насаиди риваятнава, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ФатӀимадиз жегьизар кутунайлда йисин одеял ва са цел, яни бурдюк, ва изхар лугьудай къуру авунвай, векьер тунвай ястух, хъуцуьган. Ва са риваятда а кьеркь маса гана хьанвай 480 диргьемдикай итирарни къачунвай, са кроватьни къачунвай, ястухни, хурмадин терцин а къваларал жедай, гъалар хьтин векьер тунвай ястухни. Гьадис Ибн Гьиббана риваятнава. Ва са риваятдани гьа пулдик пуд паюникай са пай итирар къачунай ва кьве паюникни ФатӀимадиз пекер къачунай. Ва риваятра атанва хьи, Хадижа амаз, Пайгъамбардин юлдаш амаз, عليه الصلاة والسلام, абурун руш тир Зайнаб гудайла, Аллагь рази хьуй абурулай виридалай, Хадижади жегьиз яз вичин рушаз гарданда твадай багьа хтарар гайи тир, бижутерияр. И риваятри къалурзава хьи, رسول الله صلى الله عليه وسلم ва Хадижа аялрин диде-буба яз чпивай жедай жегьизар, куьмекар ийизвай. Ва чна лагьанай, и жегьизар гададин хиве аватӀани. Эгер гада кесиб яз гъил-гъилиз ягьана куьмек авуртӀа, лап хъсан. Эгер ибур дуьз татана пака чара хьайитӀа, а дишегьлидиз мукьвал хьанва лагьана, магьр полностью гьадаз къвезвайди гьа. Са кӀусни хкат тавуна, ам адаз амукьзавайди. Ва савкьват яз пишкешнавай, яни подарка яз ганвай къизиларни а рушаз амукьзавайди гьа. Элкъвена къахчудай шей туш гьа, гьарам я. Ганвай савкьват элкъвена къахчурла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вуч лагьанвай: экъуьчна элкъвена хъуьнезвай кицӀиз ухшар я лагьанва. Ва гьакӀани дишегьлиди вичи гваз фенвай вичин шейэрни адавай элкъвена хкиз жезвайди. Амма гададин вуч аватӀа, гьелбетда, ам вири гьаданди я. Эгер никягь авуна, ахпа тӀалакь хьана чара хьайитӀа, мукьвал тахьанваз дишегьлидиз, гьа чӀавуз гьа никягь авурдай магьрдин са пай дишегьлидивай къахчуз жезва, ам адан гьахъ я. Вири гьадаз гайитӀа лап хъсан я. Ва я ки дишегьлиди вичи лагьайтӀа, яни заз ам мукьвал хьанвач, адан магьрни заз кӀандач, за гьалалвал гузва гьа са пайни, са машатвални авач, лап хъсан я. Амма эгер никягьдилай кьулухъ адаз мукьвал хьана, гьа са югъ яшамиш хьанваз хьайитӀани, гьа вири магьр дишегьлидин гьахъ я, къахчузвайди я, ам гьалаларнавайвиляй. Аллагьдиз гьамд хьуй, чи уьлквейра, яни чи адетра магьр са гъвечӀи жизви са шей я гузвайди, бязи уьлквейра, араб уьлквейра пара къачузвайди. Килиг, стхаяр, гьатта гададиз пулар пара ава лагьана, магьр гьикьван пара къачуртӀани, дишегьлидин хиве тваз тахьуй гьа жегьизар, на къачуна кӀанзавайди я, ви хиве ава, за ваз икьван пул харжнава, магьр къачунва, има гададин хиве авайди гьа. Имам Шафииди лугьузва хьи, رحمه الله, гьатта дишегьлидан магьр вири гъилик къачунватӀани вичиз, адан хиве тваз ихтияр авач жегьизар на къачузвайди лугьуз. 1035 лагьай гьадис. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: гьи дишегьли эвленмиш жедайла, никягь жедалди адаз эгер магьр гайитӀа ва магьрдилай артухни гайитӀа, ва касди гаф гана за и флан касдиз, флан касдиз, ва я ки икьван мад за хкида, хгуда, савкьватар, паяр хгуда лагьайтӀа, абур вири дишегьлидиз магьр яз жезва. Садазни гьахъ авач никягь жедалди вуч ганватӀа вири дишегьлидинди я. Гьатта бубадизни къачуз ихтияр авач, ва я ки шартӀ кутӀуназ ихтияр авач, икьван бубадиз, икьван стхадиз, има дидедиз, и шартӀар вири батӀил я, ихтияр авач. Вуч гайитӀани, вуч ада хиве кьуна хгуда лагьайтӀани, никягь жедалди вири дишегьлидиз жезва. Ва амма никягь хьайидалай кьулухъ низ вуч ганватӀа, гьам гьадаз жезва. Яни икьван има магьр я, ам дишегьлидин. Има савкьват я дидедиз, има савкьват я сусун бубадиз ва я ки стхадиз. ТӀвар кьуна низ вуч ганватӀа никягьдилай кьулухъ, гьам гьадаз жезва. Ахпа лагьана хьи, وأحق ما أكرم الرجل عليه ابنته أو أخته. Виридалайни гьахълу икрам, гьуьрмет итимдиз ийизвайди вичин руш себеб хьана ва я ки вах себеб хьана я. Яни магьр дишегьлидин гъиле гьатайдалай кьулухъди вичин хушуналай бубадиз гайитӀа, ва я ки герек хьана, зиян гун тавуна са тӀимил бубади вичиз къачуртӀа, машат авач. Амма магьр нин гьахъ я? Рушан. Пайгъамбарди вуч лагьана, عليه الصلاة والسلام: فهو لها, ам гьаданди я, рушанди я. Яни ганвай магьрдикай, месела, бубади жегьизриз са кӀус харжназ хьуй, рушан ихтиярдалди, адакай машатвал авач, тахьайтӀа магьр дишегьлидинди я. Ва гьакӀни и гьадисда къалурзава хьи, хъсан кӀвалах я, адетра авайвал, жедайвал, савкьватар пишкеш авун, паяр ракъурун хъсан я. 1036 лагьай гьадис. Абдуллагь бин Масудавай, رضي الله عنه, алим сагьаби я, хабар кьур вахтунда, никягь авуна, магьр лугьун тавуна, яни гьикьван ваз гуда, са ихтилат, са разивал, са шейни тахьанваз, ва дишегьлидиз мукьвални тахьанваз дуьньядилай фенва. Абдуллагь бин Масуда лугьузва хьи, вичин юлдашрин, идалай вилик хьанвай, ва я ки мукьвабурун магьр вуч ятӀа, са кӀусни артухар тавуна ва я ки са кӀусни хкуд тавуна магьр гана кӀанзава. Ва дишегьлидини Къуръанда къалурайвал 4 варзни 10 югъ гуьзетна кӀанзава, масадаз хъфиз кӀан хьайитӀа. Яни адалай фад жезвач, ахпа лагьана хьи, ولها الميراث, яни мирасдик, ирсдикни акатзава. Яни итим дуьньядилай фенва, гьадан мал-девлет пайдайла, адаз вичин пайни къвезва. И гафар ван атайла, Маъкъил ибн Синан лугьудай сагьабиди къарагъна лагьана хьи, Расулуллагьдини, صلى الله عليه وسلم, гьа вуна лагьайвал, гьа гьакӀа къарар кьатӀнавайди лагьана. И гафар ван атайла, Абдуллагь ибн Масудаз хвеши хьанай. Аллагь адалай рази хьурай. Гьадис имам Агьмада ва масабуру риваятнава, имам Тирмизи сагьигь лагьанва. Стхаяр, никягь авуна, адаз мукьвал тахьана, дуьньядилай феназ хьуй, магьр лагьана, икьван за ваз гуда лагьанвай тир. Ам дуьньядилай фейила, гьа са кӀусни хкуд тавуна гьа магьр гьадаз къвезвайди, дишегьлидин гьахъ я. И къенин чи гьадисда магьр са шейни лагьанвачиз хьайитӀа, адаз вуч къвезва? И гьадисди къвезва лугьузва гьахъ авадаз. Адан гьахъ гьикӀ акъатзава? Адалай вилик гьадан юлдашриз вуч магьр ганвайтӀа, ва я ки вичин рушариз, ва я ки вичин мукьвабуруз вуч магьр гузватӀа, гьа гьам гузвайди я, са кӀусни эксик тавуна ва я ки артух тавуна. Ва амма никягь авурдалай кьулухъ дуьньядилай фена, гьатта адаз мукьвални хьанвачтӀани, адаз 4 варзни 10 югъ тахьанваз масадаз хъфиз ихтияр авач, гьарам тирвилин субут, далил Аль-Бакъара сурадин 234 лагьай аят я ва гьакӀни ижма я, вири алимри са гафуниз лагьанвайди. Аллагь Таала лагьанва: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. А дишегьлияр, итимар дуьньядилай фенвай, 4 варзни 10 югъ амукьрай, гуьзетрай. Ва гьакӀни итим никягь авуна дуьньядилай фенваз хьайитӀа, гьадаз мукьвал хьанваз хьайитӀани, мадни дишегьлиди 4 варзни 10 югъ гуьзетна кӀанзавайди я. Ва амма эгер кӀвачел залан яз хьайитӀа, гьа аял хьун кумазни хъфиз жезва, гьатта са югъ алатайтӀани. Бухари, Муслиман гьадис я, СабиӀ лугьудай дишегьлидин итим Бадр гъазаватда шагьид хьана дуьньядилай фейила, ам кӀвачел залан тир. Гьа гьан къвазин, пакагьан къвазин аял хьана адаз. Ва адаз гъуьлуьз хъфиз кӀан хьайила, бязибуру лагьана, вуна 4 варзни 10 югъ гуьзетна кӀанзавайди лагьайла, а дишегьлиди фена Пайгъамбардивай хабар кьуна, عليه الصلاة والسلام. Пайгъамбарди лагьана хьи, ваз аял хьайидалай кьулухъ вавай масадаз хъфиз жеда лагьана. Ва амма гьакӀа чара хьанвай дишегьлияр пуд гьейз гуьзетна кӀанзава, яни 3 варз ам хьана, михьи хьана кӀанзава, ахпа физ жеда. Эгер гьейз тежезвай яшлу дишегьлияр ятӀа, тӀалакьдилай кьулухъ 3 варз гуьзетна, ахпа масадаз хъфиз кӀан хьайитӀа, хъфиз жеда. Ибур ачух-ашкар Къуръандин аятар я. Ва гьакӀни и къе кӀелур гьадисда субут, далил ава хьи, магьр лугьун тавунваз, адакай ихтилат тахьанваз никягь авуртӀа, никягь дуьзгуьн язва. Яни никягьдиз вичин арканар, яни дестекар, шартӀар ава. И магьр никягьдин шартӀарикай туш гьа, ам кьилди фарз я хиве авай. Яни никягьдин шартӀар, дестекар вуч тир? Бубади лугьузва хьи, фулан кас, зи руш, за ваз гуналди рази я, муькуьди лугьузва хьи, гадади ва я ки гадади ракъурнавай инсанди, уьмуьрдин юлдаш яз за кьабулзава, чна кьабулзава. Кьве шагьиддини лугьузва хьи, чаз ван атана чна шагьидвал ийизва. Магьрдин ихтилат тахьайтӀани, никягь дуьзгуьн язва гьа. Амма эгер дишегьлиди лагьайтӀа, зи гъиле магьр тун тавунваз зи патав агат тавурай, гьадаз гьа гьахъ ава гьа. Ва гьакӀани никягь хьана яшамиш хьайидалай кьулухъ ахпа ихтилат фейитӀани, гила зун магьр вахце лагьайтӀа, месела, 5 манат, 10 манат, 1000 рублей ва я ки са тупӀал, гагь гана кӀанзава, фарз я. Гила къвезвай гьадисри магьр гьикьван гъвечӀиди гуз жеда. Пара хьун, еке хьун адаз кьадар авай туш. ТӀимилвилиз кьадар авани? Ина зайиф гьадисар къвезва. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьаналда, гъуьруьн хуьрек ва я ки хурма ни ганатӀа, адаз гьалал хьана, яни никягь гьалал хьана лугьузва. Кьвед лагьай гьадис Тирмизидин гьадис я, сагьигь лагьанва, кӀвачин къапар ганва магьр яз, гьалаларнава. Ва Гьакиман гьадис я, ракьун тупӀал ганва магьр яз. Ва 1040 лагьай риваят Алидилай атанва хьи, 10 диргьамдилай тӀимил тахьурай, амма сагьигь туш ам. Стхаяр, чир хьухь, магьр къимет авай шей хьана кӀанзава. Пул, къизил, гимиш ва маса гуз жедай къимет авай, пара, тӀимил фаркь авач. Яни пул авай инсан я, месела, миллионер я, пара пул лагьанва, са машатвални авач. Абу Гьанифади лугьузва хьи, 10 диргьамдилай тӀимил тахьурай. Примерно. Яни 15 манат ва я ки 800 рублей. Имам Малика лугьузва хьи, 3 диргьамдилай агъуз тахьурай. Яни 5 манат ва я ки 240 рублей. Ва са шакни авач, гьадалай тӀимил хьайитӀани са машатвални авай туш. Яни 1 манат лагьайтӀани, яни 5 рублей, 10 рублей лагьайтӀани са машатвални авай туш. Вучиз лагьайтӀа абур кьацӀвай ачух-ашкар гьадисар авай туш. Алатай тарсуна чна вуч гьадис кӀелнай, гьич тахьай ракьун тупӀал жагъурай лагьана я са кесиб сагьабадиз. 1041 лагьай гьадис, Укьба бин Амир лугьудай сагьабади лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: خير الصداق أيسره, виридалайни хийирлу мегьр виридалайни кьезилди я, рагьатди я. Гьадис Абу Давуда риваятнава, Гьакима сагьигь лагьанва. Ва са риваятда: خير النكاح أيسره, Ибн Гьиббана риваятнава, Шейх Албаниди сагьигь лагьанва. Виридалайни хийирлу никягь виридалайни кьезилди, рагьатди я. Ва са риваятда: أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة ва я ки مؤنة. Виридалайни берекатлу никягь виридалайни кьезил хьанвай, яни магьр ва жигьизар ва мехъерин харжар тӀимил хьанвайди, рагьатарнавайди, кьезиларнавай никягь я. Вуч лагьана? Виридалайни чӀехи ва виридалайни берекатлу никягь. Яни буржара, харжара тун герек авай туш. Чи девирда показухаяр, гьана са кӀусни менфят авачир колаярни, пепсиярни, лимонадарни. Я чан стха, жедай са аш авуна, са гьайван, кьве гьайван тукӀуна, жуван компот, дугъугъай айран, икӀ шейэр эцигна, адетрал хъша я, стхаяр. Жедайвал ая, показухаяр ийимир. 1042 лагьай гьадис. Аишади лугьузва, Аллагь рази хьуй гьадалайни гьадан бубадалай, Амра лугьудай дишегьли никягь авунвай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вичиз уьмуьрдин юлдаш яз къачуда лагьана. Ва гьадаз мукьвал хьайила, а дишегьлиди икӀ лагьана: أعوذ بالله منك. Яни за Аллагьдивай тӀалабзава зун хуьн вакай. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام адаз икӀ лагьана: لقد عذت بعظيم. Вуна виридалайни чӀехидавай куьмек тӀалабна. الحقي بأهلك. Ваз жуван диде-бубадин кӀвализ ахлад ая. Яни чара хьун, талакь ниятдал лагьанай. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام Усамадиз эмир гана, са пуд пек гана гьадаз алукӀдай. И гьадисди къалурзава хьи, талакь хьайила, гьадан рикӀ тар хьанва лагьана, хвеши хьайила лагьана, са савкьват яз пишкеш гайитӀа хъсан я. Аллагь Таалади Къуръанда лагьайвал: وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. ТӀалакь хьана, чара хьанвай дишегьлийриз шариатди къалурнавайвал, адетда авайвал метягь це. Ва има Аллагьдикай кичӀезвай муъминрин хиве яз. Метягь лагьайла, яни гьар са шей: пул, къизил, гуьмуьш, пекер, кӀвачин къапар ва гьакӀа. Бязи алимри фарз лагьанва гун, жедайвал. Бязи алимри лагьанва хьи, ваъ, сунна я, саваб я, тагайтӀа гунагь авач. Амма Абдуллагь бин Аббас, Абдуллагь бин Умар, Гьасан аль-Басри, Ата, Шаъби, Абу Гьанифа ва Шафии, имам Агьмадалай са риваят, и алимри лугьузва хьи, Аллагьди виридаз регьимрай, я Аллагь, эгер никягь хьана дишегьлидиз мукьвал тахьана чара авунваз хьайитӀа, гьа чӀавуз фарз я гун. Бязи риваятра а дишегьлидиз ам пайгъамбар тирди чир хьанвачирвалда. صلى الله عليه وسلم. Ва бязи риваятра бязи дишегьлийри лагьаналда гьа дишегьлидиз, ви патав агатайтӀа Пайгъамбар, вуна адаз أعوذ بالله منك лагь. Адаз гьа гаф хуш къвезвайди я. Яни за Аллагьдивай куьмек тӀалабзава вакай хуьн. И дишегьли гъавурда кутунвай а муькуь папариз, и дишегьли адаз Пайгъамбардин юлдаш хьана кӀан хьанвач, عليه الصلاة والسلام. Ва Пайгъамбардини, عليه الصلاة والسلام, гьасят тӀалакь гана чара авунай. Яни Аллагьдин Расул, صلى الله عليه وسلم, никягь авурдалай кьулухъ дишегьлидиз мукьвал хьайила, дишегьлиди эгер лагьайтӀа أعوذ بالله منك, за Аллагьдивай куьмек тӀалабзава вакай хуьн. Ва Пайгъамбардини, عليه الصلاة والسلام, са шейни лугьун тавуна, хъваш жуван кӀвализ, ахлад ая лагьана ва адаз подарка, пекерни ракъурнай. Ина Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гуьзел ахлакь къалурзава, ийизвай хъсанвал, игьсан. Яни чара хьанвай дишегьлидин рикӀ тар жеда, сефил жеда, гъам чӀугваз жеда. Ада са кӀус къизилар, пул, яни аваз хьайитӀа лап пара ракъурназ хьуй, хвеши жедайвал лапни хъсан я. Яни ваз адакай хуш атанач, кӀан хьанач, чара хьанва, амма савкьват пишкеш авуна, метягь яз са шей ракъурайтӀа, лапни хъсан я, гуьзел я, ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз чаз ихьтин гуьзел ислам дин ганвай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله, никягьдин тарсар давам ийида. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.